Nih guys, daun yang saya bilang itu sangat bermanfaat guys. Yang pastinya nggak tahu namanya apa. Nih, masukkan plastik, kita ucek-ucek. Kita coba sekarang. Ayam ini sudah beberapa kali kita coba guys. Ini dia lagi sakit ngorok ini. Kita pakai ini juga dia nggak apa-apa. Lihat nih guys. Kasih di matanya. Habis itu di lubang hidungnya. Kalau yang belum pernah ngasih, sekali aja ya guys ya. Tuh kita lihat guys. Langsung keluar. Mukanya langsung hitam. Tuh. Langsung keluar guys, lendirnya guys. Saran saya kalau yang belum pernah pakai, cukup sekali tetes saja guys. Langsung keluar terus guys dia lendir-lendir ya. Ini tadi banyak saya ngasihnya guys. Lendirnya banyak bener ini ayam ini. Dari matanya pun keluar cairannya. Ini mata sebelah sini belum saya kasih nih guys. Wah, keluar lagi guys lendirnya guys. Lendirnya kuning-kuning. Waduh. Ini yang udah sering aja masih kayak gini guys. Saya tambahkan lagi guys untuk mata sebelah sininya guys. Suara ngoroknya. Keluar semua cairannya. Banyak manfaatnya. Gurah. Langsung angin dia guys. Sambil kita bantu. Oke, gitu aja. Semoga bermanfaat. Terima kasih. Salam satu hobi, mantap.